lbaṭel ur yesɛin ara akk tilas. Nessaram ad ssifsusen fell-as imik-agi-ni, ssarameɣ ur d-yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Ssarameɣ akk Iqbayliyen s umata d wid yellan akkagi tura i tmersa. Sḥassfeɣ aṭas, aṭas a Ccix Brahim, neɣ Dda Brahim, d acu ara k-iniɣ, tidet kan imi d-ɣriɣ amisaj-agi-inek, aṭas n usḥissef i yellan. Yerna aṭas n watmaten-nneɣ i t-id-iwalan, tidet kan, d acu ara k-iniɣ a Ccix Brahim, ɛerqen-iyi lehdur, tidet kan. Gma-tneɣ Umerri, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a gma Lmajid, as-iniɣ kan i gma-tneɣ-agi Ccix Brahim, aql-aɣ ar tama-inek, ar tama n twacult-ik akk, ar tama n mmi-k. S kra n uqbayli yettwaḥeqren, aql-aɣ ar tama-ines. Meḥyaf ur t-nxeddem ara, akken yebɣu yili umdan d aqbayli kan, aql-aɣ ar tama-ines. Imi d acu ay yerḥan, d lbaṭel-agi yettɛeddin akka ɣef Iqbayliyen yal ass, d twaculin-nsen, mačči d kra i yettɛeddin fell-asen, akken teẓram ukli tidet, akken ɣef Iqbayliyen ɣef i yettɛeddi lbaṭel, ama di leḥbusat, ama di teɣdemt, ama tiwaculin-nsen ttwaɛettbent yal ass, ttawint, ẓerrent tarwa-nsen anda i ten-ttaṭṭafen aṭas n sswayeɛ bac ad ssawḍen ad ẓren tarwa-nsen 15 dqayeq. Annect-agi ukli d lbaṭel d aberkan i yesɛeddin ɣef twaculin-agi. Amek qqaren akken ad yili Rebbi yid-sen. Voilà, aql-aɣ ar tama-nsen, aql-aɣ ar twaculin-agi, aql-aɣ s ibabaten-agi, ar tyemmatin-agi yettrun akka weḥd-sent, ahat deg yiḍ, nekkni nruḥ nettruḥu akk neggan. Am akken ntettu ciṭṭaḥ anat-agi, maca nitni ur tettun ara, ad ṭṭsen s wannect-nni, ad d-kkren s wannect-nni. D ayen iqerriḥen aṭas, aṭas deg wulawen n yimdanen, axaṭer win umi kksen win ɛzizen fell-as seg wallen-is, icebbeɛ Rebbi ulac akk lbaṭel am wagi, neɣ lḥaǧa akka iqerḥen am annect-agi. Tarwa-k, d tigad ɣef i tɛetbeḍ tarwa-inek, tɛetbeḍ aṭas fell-asen, tessekreḍ-ten-id s leɛtab s waṭas, ar taggara n wass ad ten-yawi kan akka yiwen, yerna di lbaṭel, ukan, yeɛni, as-tiniḍ illa-d lḥaǧa, maɛlic, ima ttruḥen di lbaṭel, d ayen yettaqraḥen aṭas, aṭas. Annect-agi akk imdanen, akk iqbayliyen, akk ilaq ad d-iḥnin wulawen-nsen s arrac-agi. Akken yebɣu yili uqbayli, ur yuklal ara ad tɛeddi temhersa fell-as, ur yuklal ara ad iɛeddi lbaṭel-agi fell-as. Axaṭer skud amdan ulac ur yexdim ara lḥaǧa n dir, ula d imdanen i ixedmen lḥaǧa n dir, ha ttbeddan d yimdanen ɣer ɣur-sen. Wigad-agi ulac ur xedmen, amek ur nezmir ad nbedd ar ɣur-sen? Ilaq ad nbedd ar ɣur-sen, ilaq ara ad ten-nettu, ilaq ad nettmeslay fell-asen. Akka, déjà, d tadɣest ad s-nefk i twacul-nsen, d tadɣest isem-is i nitni daɣen, i yellan sdaxel leḥbusat ass-agi. Ma ad naweḍ isallen belli llan Iqbayliyen di Fransa, leḥḥun si la Bretagne armi d Genève, acḥal 880 kilomètres, xas ini-d 900 kilomètres, mačči d kra. Alors, c'est sûr, annect-agi ad ten-ittuci aṭas, aṭas. D warrac-agi iruḥen akka si Kanada, si Montréal à Ottawa, d asurif d ameqqran daɣen. Umeɛna, tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. Annect-agi ma yaweḍ akk lexbar i tiwaculin, tiyemmatin, ibabaten, akken yebɣu yili qerriḥ lḥal, maca ad sen-tuɣal tezmert, ad sen-tuɣal tedɣest, bac akken xas arraw-agi-nsen ttwaṭṭfen di leḥbasat, ad refden iqerray-nsen deg yigenni, ẓran belli ttwaṭṭfen, mačči ɣef wayen n dir, ttwaṭṭfen ɣef teqbaylit, ttwaṭṭfen ɣef tiktiwin-nsen, i tiktiwin-nsen mačči d ayen n dir aussi. Voilà amek i tt-ttwaliɣ a Lmaǧid a gma, yal amdan, yal aqbayli, ilaq ad d-bedden s arrac-agi-nneɣ. Ulac ixedmen bac ur d-tebdiḍ ara ɣur-sen. D lḥif, d lbaṭel. Ass azekka keččini ad k-id-ilḥeq lbaṭel. Tesɛiḍ atmaten-ik nniḍen neɣ tiyessetmatin nniḍen ad d-ibedden ar ɣur-k. Ur ilaq ara ad nestehzi deg wannect-agi. Acu i yeǧǧan aɣref aqbayli ass-agi, mazal-it ass-agi ar tura akka, mazal tiwizi-agi, d annect-agi, tiwizi-agi nxeddem akkagi, ilaq ara ad s-nebru annect-agi. Tagi c'est une valeur ancestrale, ǧǧan-aɣ-ten-id lejdud-nneɣ, ilaq ad nḥerz fell-as. S wannect-agi nezmer ad neqqim d iqbayliyen, s wannect-agi nezmer ad nkemmel amennuɣ-nneɣ, ad nili d iqbayliyen azekka. Ma yella nsers akka ayen-agi amennuɣ-agi lqaɛa, nečča tiwizi-agi, nettbeddi ara s atmaten-nneɣ ma ttwaḥeqren, yelha ara aṭas, aṭas, akka tettwalim iɣerfan nniḍen, d wigad i inegren qqimen-d kan deg umezruy, ass-agi ttwabdaren-d kan ḥala deg umezruy, deg wayen nniḍen, iles-nsen ibeddel, tamurt-nsen fkan-as isem nniḍen, nekkni ur nebɣi ara ad nelḥu ar dinna. Iqbayliyen d Tiqbayliyin, wigad i iḥemmlen tamurt taqbaylit, bedden-d justement bac ad xedmen aḥebbas i wanect-agi, bac akken s kra i d-ixdem udabu bac ad yekkes lbaṭel, bac ad ixdem lbaṭel ɣef warrac-agi, nekkni ad d-nili d aḥebbas bac akken tarwa-agi-nneɣ ur ttɛeddi ara lbaṭel fell-asen. Alors, tanemmirt i s kra n win iqeddcen deg wanect-agi, tanemmirt i s kra n win yekkaten akken ad ifak lbaṭel-agi, akken ad ilin ar tama n twaculin-agi, ad sen-rreɣ asmi s tajmilt d tameqqrant, axaṭer neẓra, xas akka mačči d tarwa-nneɣ, nettḥassas yes-sen, axaṭer nesɛa tarwa-nneɣ aussi, nesɛa wid ɛzizen fell-aneɣ, nessaram akkagi akk imdanen iqbayliyen ad ten-iḥaz ciṭṭaḥ akkagi deg wulawen-nsen, tarwa-agi-nneɣ yettwaṭṭfen akka di lbaṭel. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i leqdic akk i Iqbayliyen, s kra n win yettazzalen ɣef teqbaylit, s kra n win i d-ikkan d aɛessas ɣef tmurt taqbaylit, ɣef Iqbayliyen. Tanemmirt-is, tanemmirt-nwen ukelli, i s kra n win yettabaɛen srid-agi, tanemmirt-ik i keččini a Lmajid daɣen i ixeddmen akka sridat i Taqbaylit TV, tanemmirt i s kra n win iqeddcen ɣef teqbaylit, tanemmirt-nwen, awal i Werda. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Umerri, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt diɣen i leqdic-ik keččini di temnaḍt-inna San Francisco, leqdic-ik d ameqqran. Tanemmirt akk wayen d-tewjadeḍ diɣen keččini, a gma-tneɣ Umerri. Wetma-tneɣ Tagrawla, tikkelt nniḍen azul fell-am, tanemmirt i kemmin i d-yuɣalen, tanemmirt i kemmin i d-yefkan deg wakud-im. Ad kem-in-yuɣal wawal, a wetma-tneɣ Tagrawla, ma yella acu ad d-ternuḍ akk ɣef leqdic ara yilin azekka di Montréal, ar Ottawa. Saweḍ ar ɣur-m a wetma. Tanemmirt-ik, je pense nxeddem-d un peu le tour, c'est juste que ad ẓren imdanen, ad awḍen ar le Parlement canadien le 28, ça veut dire que seg uzekka jusqu'au 28, jusqu'à samedi prochain. Ilaq ad ẓren imdanen, wigi bɣan ad ddun, kulci yettwahegga, donc ur ttaggaden ara. Je sais pas acu ad rnuɣ nniḍen. Il faut ad teẓrem belli aussi l'événement-agi, il a été médiatisé. Radio-Canada sera présente pour couvrir l'événement. Je sais pas acu ad d-nini. Akken nenna-t-id irkelli. De toute façon, nenna-t-id, nɛawed-itent-id. Nenna-d belli akken i d-yenna Umerri, ulac akk amdan di ddunit, la condamnation à mort, elle est abolie dans le monde entier, à part les pays, à l'exception, hein, de quelques pays, igan am Lezzayer, qui l'appliquent, mais di tmura anda llan izerfan, ulac la condamnation à mort, kksen-tt. Mais di Lezzayer, mazal-itt, et en plus, elle est appliquée sur des innocents. Donc, kul yiwen deg-neɣ akkagi, ad yeqqim weḥd-s, ma yessers akkagi aqerru-s ar tsumta akka deg yiḍ, ad d-yerr deg gar wallen-is akkagi, ad d-yerr imeḥbas, ad d-yerr Lbaxuc, ad d-yerr Yusef, ad d-yerr Muḥend Muɛlek, ad d-yerr Yasin Neccaq, ad d-yerr les frères Mulay Ḥsen, ad d-yerr Ɛeǧǧaz, mačči d yiwen deg-sen, les condamnés à mort, ad d-yerr yemma-s n Maǧid Ɛeggad, yemma-s n Maǧid Ɛeggad qui est malade, c'est une femme d'un certain âge, mmi-s ad tettwali mmi-s, ad t-ttawin, ad t-ttarran ar lḥebs. Mkul yiwen kan deg-neɣ aqbayli, anda ma yella. Nekk tura ass-agi-nni, tiɣri-inu ad truḥ i wigad yellan di Montréal. Kunwi, akka d-neqqar, tettɛicim di tmura izerfan, di tmura anda tzemrem ad d-tekfum awal. Tzemrem ad d-tekfum awal. Tzemrem ad truḥem, vous pouvez taper aux portes les députés, le François Legault, vous pouvez demander audience François Legault, truḥem le Parlement canadien, Justin Trudeau, dagini les portes sont ouvertes. Mačči am di tmurt n Lezzayer. Tzemrem ad truḥem, vous allez, ad truḥem à l'Amnesty International. Justement, on a avisé l'Amnesty International qu'il va y avoir une marche ad truḥ si Montréal jusqu'à Ottawa. Donc, les organismes-agi-nni irkelli, les organisations-agi humanitaires neɣ internationales, celles qui ont un poids à l'international, nezmer ad nruḥ ad tent-id-nḥerrek. Mkul yiwen deg-neɣ, il peut aller, ad iruḥ tiɣri n umeḥbus, ad yawi tiɣri n tyemmat, ad yawi tiɣri n tmurt taqbaylit. Xaṭer ass azekka, mu nekkir ara nekni, ass azekka, les générations futures ad aɣ-ḥasbent. Ass azekka, tout le monde va faire face à ses enfants, à ses petits-enfants. Qu'est-ce que vous avez fait i tmurt-nni taqbaylit, ma akken, quand elle avait besoin de vous? Parce que imeḥbas-agi ad qqimen di l'histoire. Ad qqimen di l'histoire, il y a personne qui peut effacer l'histoire. Donc chacun de nous va faire face à l'histoire. Ses petits-enfants ad poser les questions, hein. Ils vont vous poser la question, qu'est-ce que vous avez fait à ces gens-là qui étaient en prison? Qu'est-ce que vous avez fait alors que vous avez eu l'occasion, une occasion en or, tettɛicim dans des pays de loi, et vous n'avez pas bougé le petit doigt? Ass azekka, ad d-kkren warraw-nwen ad ken-ḥasben. Akken i nḥuseb nekni imezwura. Selleɣ aṭas n yemdanen, wa lukan i xedmen akkagi, ur d-neggarri ara akkagi, lukan akka, lukan akka, lukan akka. Ha? Nuɣal c'est un tribunal i wigad iɛeddan. Eh ben, il y aura un autre tribunal au futur. Arraw-nwen, arraw n warraw-nwen ad d-kkren, ad uɣalen tribunal fell-awen. Ad ken-sɛeddin akk di le tribunal. Pourquoi vous n'avez pas aidé vos frères? Ad teffɣeḍ kan, ad d-truḥeḍ, ad telseḍ le masque, ad d-truḥeḍ, ad teqqimeḍ, tu vas montrer au monde, même aql-ik di lɣerba, tu risques, hein, tu risques beaucoup, même si aql-ik dans un pays de loi. C'est ça le message qu'on doit passer, hein. Xaṭer azekka, ad tili Radio-Canada, il faut profiter, hein, l'occasion i tili, ilaq ad d-nesban d acu i iḍerrun di tmurt n Leqbayel. Ilaq ad d-nesban belli, même aql-aneɣ di lɣerba, itbeɛ-aneɣ-d udabu. On peut pas s'exprimer librement parce que sinon on pourra pas repartir. Ur nettruḥ ara ar twaculin-nneɣ, ur nettruḥ ara, neɣ tiwaculin-nneɣ, akka i s-xedmen i Dda Ɛmar, pour faire pression i Dda Ɛmar pour Massinissa. C'est la même chose. Donc, annect-agi akk, il faut qu'on le passe, ce message, il faut qu'on le passe azekka. Azekka, durant la marche-nni ara xedmen yergazen d tlawin jusqu'à Ottawa, ilaq ad nesɛeddi le message-agi-nni i umaḍal. I ilaq ad tent-id-nini, akken i d-neqqar kul ass, i d lawan ad tent-id-nekfu. Qqaren-as axxam yerɣa, yerɣa, meqqar ad nesseḥmu. Iḥkem fell-aneɣ le projet zéro kabyle, meqqar ad nexdem projet zéro pouvoir algérien. D lawan, d lawan ad ten-id-nefḍeḥ. Ilaq ad nessiweḍ. Ilaq ad ẓren quel genre de, mačči, c'est des sauvages qui sont au pouvoir. C'est pas des êtres humains. Xaṭer ad truḥeḍ, tu vas envoyer des, je sais pas combien de les véhicules, neɣ les agents pour un enfant de 10 ans. Ah, tu vas emprisonner un jeune de 18 ans parce qu'il a été solidaire de watmaten-is. Ben, tout ça, il faut le passer. Ilaq ad medden ad ẓren. Ur nettɣimi ara kan ad nettru, ad neṭṭef leḥnak-nneɣ, ad nettru. Il y a rien qui va changer, hein. Lukan ad tettruḍ ṣṣbeḥ meddi, hein, il y a rien qui va changer. Si tu restes dans ton coin, à ne rien faire, à ne rien dire, à ne pas se révolter, à ne pas dénoncer tout ce qui se passe, il y a rien qui va changer. Ur d-ittas ara Trudeau ad k-yini, wellah ar tɣaḍ-iyi, hein, je vais intervenir. Je vais dénoncer, hein. Ur d-ittas ara, hein. Ur d-ittas ara Legault, ur d-ittas ara Trudeau, ur d-ittas ara, isem-is tura, Biden, ur d-ittas ara yakk les présidents à travers le monde. Les États-nni qui siègent des Nations Unies aussi, ur d-ttasen ara, hein. Si tu les bouscules pas, si tu leur fais pas du tapage médiatique, il y a personne qui va bouger. Bon, ur ttṭṭafeɣ ara awal, axaṭer ma serrḥeɣ nekkini d la machine. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tagrawla, tanemmirt i imeslayen-agi i yellan s wazal-nsen, i d-ikkan seg wul. Tanemmirt i tiɣri-agi i d-terreḍ, d ayen igerrzen s waṭas. Ad yuɣal wawal i wetma-tneɣ Tamusni, ad s-nini tikkelt nniḍen, azul fell-am, ansuf yes-m a wetma. Tanemmirt-im i kemm i yeqqimen yid-neɣ, ma akka yella ciṭuḥ leɛḍil. Ad kem-in-yuɣal usawaḍ ma yella d acu ad d-ternuḍ ɣef wayen akk i d-nnan watmaten-nneɣ. Asawaḍ ar ɣur-m a wetma-tneɣ Tamusni n Tafat. Tanemmirt a gma Maǧid, tanemmirt akk i watmaten d tyessetmatin, tanemmirt i tegrawla ɣef tiɣri-ines, imeslayen-ines aussi. D tameṭṭut i d-yettaken aṭas n wafud, tidet kan, ma ttwaliɣ akka tilawin i k-yecban tagrawla, qqareɣ-as ahat yiwwas ad uɣaleɣ akka, ad ttmeslayeɣ akka s lkuraǧ-agi, s lqedd-agi, dima tilawin tiqbayliyin s lqedd-nsent i ttmeslayent, ur ttaggadent, ur ttkukrut. Acu ara d-iniɣ a gma Maǧid, nekkini tura ayen akka d-tennam akk, acu ara d-rnuɣ fell-as? Tura yeqqim-d ad d-nini kan, lukan ad d-kkren wid yellan, wid yemmuten, wid yellan seddaw tmedlin ad walin tamurt-agi d-ǧǧan akka, i swan s idammen, amek i d-teggra, anda nessaweḍ. Wara s-yinin tamurt taqbaylit ass-a n wussan ad tuɣal akkagi, tuɣal amzun akken i d lxali, wa nɣan-t, wa nfan-t, wa ḥebsen-t, wa rban-t, ur neẓri anida, kul yiwen anda t-rban, wa k-ini nɣan-ten, anda ten-neṭlen ur iban ara, lḥaṣul mačči d yiwet ad tt-id-nini. Nessaweḍ-d akka, mi newwi timunent, akka d aɣref, rẓan-t wurfan, nutni ad d-saken kan akka i asirem s wawal, asirem n lekdeb, asirem n tugdut, fkan-aɣ akabar, agraw i yidles d tugdut, i tussna, zeɛma kan akka i s yimi. Tasertit-nsen teččur d ṭṭlam, teččur d tikerkas. Xedmen-tt-id kan i wakken ad rẓen tagmat gar Yiqbayliyen. Sxedmen-t kan c'est un outil i wakken ad kecmen gar Yiqbayliyen, ad sen-rẓen ifadden, ad sen-rẓen iɣallen, ad rẓen tagmat yellan gar-asen. Wwḍen-d les comités, ass-agi wwḍen-d ula s ixxamen, wwḍen-d ula ɣer tlawin, rnan wwḍen-d ula ɣer tlawin imeḥbas. Ur neẓri acu ad d-nernu nnig wayagi, lbaṭel nnig wagi, cba Rebbi, d ayen ur iqebbel leɛqel. Yerna nerna ccḥani gar-aneɣ, nerna ulac tagmat gar-aneɣ, nuɣal fkan-aɣ-d, ttruẓun-aɣ nutni, tura nuɣal nekkni gar-aneɣ, wa yettruẓu wagi, ssekren-aɣ-d iɛdawen seg-neɣ, rebban-ten-id akken iwata, i wakken ad uɣalen d nutni i d afus, d idammen-nneɣ i d afus akka swayes ad aɣ-d-wten, d ayen swayes i nesḥassef aṭas, aṭas. D acu ad d-iniɣ a gma Maǧid, aql-i gar-awen, aql-i awen-selleɣ i yimeslayen-nwen, d imeslayen d-yettaken aṭas, aṭas n wafud, amek i qqaren, i yesseḥlayen leǧruḥ i yellan daxel, d iqdimen. Atan ad ten-d-afen myal ass ma nesla akka isallen yecban wigi, ad awin tameṭṭut umeḥbus et tout ça. Nessaram kan tiderray-nni i ɣ-iwten, ilaq ad necfu fell-asent. Ma yella nettu, ma nettu, toujours ad nettuɣal arma d dinna, ad d-nesɛawad si la case de départ. Ilaq ad necfu akk i tiyitwin-agi yeḍran akkagi yid-neɣ, ad nesɛu la mémoire-nneɣ collective, ilaq ad tiǧhid, ad tt-nessiǧhid. D'ailleurs, yakk sridat-agi i txeddmeḍ, gma Maǧid, d ayen i yessawaḍen ar s iswi-agi. Ad nebnu akkagi, neɣ ad nessiǧhid la mémoire collective-nneɣ. Wa d-ismektay wa, amer ahat yella win yettun, ilaq ad d-inek wala akka, ad d-immekti idammen mazal ad ttazzalen ar ass n wussan, ur ḥbisen ara. Nekk kecmeɣ aṭas deg iḥulfan parce que ad nuɣal kan daɣen, ad nettru kan, ad nettru kan, s imeṭṭawen ulac acu ad d-awin ass-a, iwwi-d ad ncemmer iɣallen-nneɣ, iɣallen-nneɣ, ad nekkret, ad nbeddel taswiɛt-agi, d ayagi ad d-iniɣ a gma Maǧid, awal ɣur-k. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tamusni, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, am akka i d-nenna, imeslayen-im am tiqit tamemt, aḥuddu aḥunnu fell-am. A Sina, azul fell-ak a gma-tneɣ Pači, ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kečč i yellan gar-aneɣ. Akken i ɣ-nessaweḍ ɣer ɣur-k a gma-tneɣ Pači. Azul fell-awen irkelli. A Lmaǧid, ma tessurfeḍ-iyi, bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ yiwen inebgi-inek dagi, awaya, deg akka d-nenna Tmusni, ur iban d acu ara ɣ-yuɣen nekkni s Yeqbayel, ayɣer akka wa yekkat wa s wayeḍ, bien sûr, parce que ilaq ad nessifeɣ rebɛi. Merrɣen-aɣ tuyat seg yelli ar yiwen n uqcic, la ixdem srid, tenniḍ-as ki divulguer urkelli di les lives kabyles. Merrɣen-aɣ. Merrɣen-aɣ, je me suis adressé à toi, je suis monté rien que pour toi. A gma-tneɣ Pači, ma ulac uɣilif, est-ce que ilaq ad d-nini ayen yellan a Maǧid, ayen i aɣ-yeǧǧin Iqbayliyen? Ulac ugur, ad d-nini ayen yellan, meɛna, am akken i d-nniɣ dɣa tura gma-tneɣ tekfa, yal asentel ilaq ad nemmeslay kan fell-as. Tura ma yella win ma yella tura tpussiḍ-iyi a Maǧid ar s ayen ad t-id-msiɛeḍ, ad k-t-id-iniɣ, pas de problème. Ad k-d-iniɣ. Non, mačči ur k-tpussiɣ ara. Tuliḍ-d meslay ɣef winat, nesɛa rassemblement, nesɛa azekka la marche. Ma ulac uɣilif, ur keččmut ara deg wayen nniḍen, a gma-tneɣ, ma ulac uɣilif. N Fransa. Ɣef ayen i k-yehwan meslay, nesɛa Kanada, nesɛa Fransa, nesɛa, d wigi i nesɛa di. Nekkini sɛiɣ des vacances, ilaq ad ten-awiɣ, ruḥeɣ am uɣyuy, nekk am uɣyuy, ruḥeɣ qḍiɣ-d, ɛemreɣ-d les cabaten akken ad ruḥeɣ le 14, la nuit, le 14 ad ruḥeɣ ad démarriɣ, mais j'étais refoulé. Ata, tebɣiḍ ad d-msiɣ ɣef ccɣel-agi, tebɣiḍ les vérités a Maǧid, atan les vérités. Ata nekkini, il y a des trucs a Maǧid, i d-qqareɣ, ad d-iniɣ kan ayen illan, aql-i ad ttmeslayeɣ dagi s wudem-iw. Merrɣen-agi yeggumma ad d-ihḍer parce que yeẓra ɣef wacu ara d-hedreɣ. Yeẓra ɣef wacu ara ttmeslayeɣ. Est-ce que tebɣiḍ A gma-tneɣ Pači, t'es refoulé par qui? Ayɣer j'étais refoulé? Atan, atan, bien sûr, atan, i d-qqareɣ, ilaq ad wteɣ ɣef atmaten-iw a Maǧid, aql-i kkateɣ ɣef atmaten-iw, neɣ ala? Aql-i kkateɣ ɣef atmaten-iw, aql-i xeddmeɣ ɣef atmaten-iw a Maǧid, aql-i kkateɣ ɣef atmaten-iw, neɣ ala? Aql-i kkateɣ ɣef atmaten-iw, aql-i xeddmeɣ ɣef atmaten-iw a Maǧid, aql-i. Wayan urkelli, d acu? Ayɣer terra-yi tmara nekkini ad ruḥeɣ ad d-refdeɣ des trucs? Ad ruḥeɣ. D acu? Ayɣer terra-yi tmara nekkini ad ruḥeɣ ad d-refdeɣ des trucs? Ara micro-inek, mi ilaq ad tekkseḍ ara micro-inek, si kaduna. Ruḥeɣ xedmeɣ le rassemblement-inu, sawyeɣ-d i Iqbayliyen akken ad ilin yid-i di le rassemblement, nniɣ-t-id. Sawyen-iyi-d akk di tazwara, a Pači, ayɣer ur d-tusiḍ ara, ayɣer ur d-tusiḍ ara, nniɣ-asen, j'ai un rassemblement de la Croix-Rouge française, tout simplement, ɣef les disparus, bien sûr, bien précisément, ɣef gma. Kfiɣ ɣef 4:30, sawyeɣ-as i Karim. Ayen as i Karim, ma yufa-d les appels, u sawyeɣ i widak umi sawyeɣ, bien ma udreɣ-awen-d ismawen, umbeɛd, on me répond, on me donne des trucs de, des gamins de minables. Acu, un gamin? Kmaṣeɣ-d abrid, serrḥeɣ-d 1000 kilomètres ɣur-wen, au lieu ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ les vacances di la plage bien, a sidi, nniɣ-as xaṭi ad ruḥeɣ ɣer dagi, i wacu yella wannect-en? Ha-t-an ihi ad d-kecmeɣ ɣer dagi. Ad d-kecmeɣ anida i tella la zizanie. Ayɣer i tella la zizanie-agi? I wacu llan iproblèmes-agi? Aql-i tagi d la chaîne, mačči d Maǧid ukud ad hedreɣ, hedreɣ akked Iqbayliyen. Tagi d la chaîne Iqbayliyen. I wacu yella wannect-agi? Ayɣer? Ayɣer j'étais refoulé? Ayɣer on m'a posé des questions incroyables? Je peux pas les imaginer. Apache, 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 Apache. Ma ulac uɣilif, ad gezmeɣ awal s tamemt, a gma. Ma ulac uɣilif, efk-iyi kan awal, ma ulac uɣilif. Kan ad hedreɣ kan. Ma ulac uɣilif, efk-d awal, Apache. Ayen i d-iɛeddan iḍelli. Efk-iyi awal tura Apache, ad k-in-rreɣ awal, ma ulac uɣilif, ad k-in-rreɣ awal. Apache, a gma, tessawleḍ i yimdanen, t'es pas mal accueilli, neɣ d imdanen, tessawleḍ i yimdanen. Tesɛiḍ problème akked yimdanen. Mais c'est pas, mačči d ayen i ɣ-yeɛnan nekkni Apache a gma. Mačči d ayen yeɛnan la cause. Mačči d ayen yeɛnan tikli. Mačči tessawleḍ i umdan, il t'a mal exprimé, il t'a mal parlé. Je sais pas pourquoi, acuɣer ad tkecmeḍ akk ayagi dagi, a gma Apache? Ur fhimeɣ ara. Tesɛiḍ problème akked yiwen, tessawleḍ-as, yerra-k-id mal. Je comprends pas. Ur ẓriɣ ara acuɣer i d-yekcem wayagi ɣer dagi. Accusé win umi tt-ssawiyeɣ. Accusé win umi tt-ssawiyeɣ, yessers-ini tura d-uɣaleɣ ɣur-k. Iruḥ isteqsa win ahat i d-yusan après ar dinna, yerra-yas-d iman-is d netta d le boss. Y a pas de boss, d taqbaylit. Tout le monde il est le boss. Yettruḥu ara ad yesteqsi wala. Apache, wagi gar-awen a gma, ma ulac uɣilif. Ulac, ulac. Gar yimdanen, gar sin yimdanen, neɣ tlata yimdanen. Mačči d la Kabylie i k-irefulin a gma-tneɣ, mačči d la Kabylie i k-id-irefulin a gma-tneɣ Apache. Gar-awen, ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef yimdanen, ay ttmeslayeɣ ɣef la cause. Ttmeslayeɣ ɣef la cause. Amek, llant des décisions derrière. Amek di le début, arwaḥ, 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 umbeɛd arami dayen ruḥeɣ, ad d-ruḥeɣ, dɣa dayen, yella win i d-ikecmen nniḍen. Acu ara d-neqqar, ayɣer ara d-kecmen yimdanen nniḍen? Iwacu-t? Ad tettɛemmidem i yimdanen nniḍen ad d-kecmen. Vous avez pris une décision, vous prenez votre décision, vous continuez votre parcours, il n'y a pas de problème. Mais les décisions-nwen, ilaq ad tent-tkemmlem i widak i yellan. Atan d acu-t nekkini. Nekk, mi d-usiɣ ɣer wagi, ɣef wacu i k-d-nniɣ, nniɣ-ak nekkini, j'aime pas là où je vois les pestes, parce que wagi yenna-k anida yella live aqbayli, ad d-ayiɣ, ad d-mmeslayeɣ, ad k-id-dénoncer. Deg wacu ay d-dénoncer nekkini? Yya-d akken wayi kečč, déjà, pour que Ineɛna-k, a gma-tneɣ Apache, on n'est pas là pour wakken ad nennaɣ, Apache. Nesɛa asentel-nneɣ, ma ulac uɣilif, ineɛna-k. Ineɛna-k, Apache, ma ulac uɣilif. Ẓriɣ ara tesɛiḍ aṭas la sagesse, tesɛiḍ aṭas leqder, fehmeɣ-k-id, irkelli. Mais baba, mi bien sûr, ilaq ad ten-iwali umdan. Ilaq ad ten-iwali umdan. Apache, a gma, ma t-id-teṭṭfeḍ ar srid-inek, ila s ayen i k-iɛeǧben. I dagini, nekkini, ulac usettar. Du profil ad d-ihedder fell-i, ass-nni Apache yettwayaɣ toujours, yesɛa tiktiwin, tiktiwin-ines, akken s ahwa imeslay, mais j'ai toujours défendu wid ayla-inu, toujours xas ara-yaɣ d iɛdawen d widak i ttdifundin la cause, mais à une seule condition, impossible ad t-id-tregmeḍ dagi ɣur-i. Xaṭi, mmeslay f yiman-ik. Nekkini, je suis pas raciste. Mi yiwen am wagi ad d-yali ɣur-i, nekkini ad iyi-d-yini, yuɣ ak-t-id-qqareɣ, yiwen am wagi. Yeɛni ak-t-id-qqareɣ, ak-t-id-ttɛawadeɣ. Yaxi s wudem-iw kan ad ttmeslayeɣ. Ad mmeslay s wudem-ik. Ini-yi-d belli k-nniɣ-ak-d nekkini, ad k-dénoncer. Deg wacu ay d-dénoncer? Je t'ai fait quelque chose du mal? Parce que tusiḍ-d ilaq ad tregmeḍ, ma ur k-ǧǧiɣ ara ad tregmeḍ ɣur-i, ilaq ad yi-dénoncer. Deg wacu ay dénoncer? Ɛni nekkini sɛiɣ ccaf deffir-iw? Atan, a Maǧid a gma, ɣef wacu akka k-qqareɣ, ilaq ad nsif aɣerbal, umbeɛd wigi d-ittɛeddin akk s wadda, ɛni yettarun, ad d-ɛeddin akk s wadda. Semmeḥ-iyi, a Maǧid, semmeḥ-iyi-d, msayed. Da ulac ugur, tanemmirt, tanemmirt-nwen, yal yiwen amek i yettmeslay, neɣ amek i d-yeqqar tiktiwin-ines, ulac ugur, ula mačči d aɣbel. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen s umata, ma ay atmaten, ma ulac uɣilif, ad d-greɣ tiɣri di sridat-inu, mi ara d-tafem asentel, ma ulac uɣilif, kemmlut deg usentel-nni, meslayut kan ɣef usentel-nni, ma llan wuguren gar yimdanen, ma llan iɣilifen gar yimdanen, ǧǧut-ten, ma ulac uɣilif, anda nniḍen, di sridat nniḍen, neɣ f yiwet n tesridat, wakka ad tmeslayem fell-asen. Nekk i sridat-inu, surtout, surtout, alukan di lkunt-inu ay d-tafem, ad d-tafem lkunt n Maǧid Ɛelwac, rebḥ a tafat. Mi ticki ara tilim di Teqbaylit TV, ma tilim di Teqbaylit TV, ma ulac uɣilif, même qadrut Isem-agi qadrewt-t ay atmaten. Ur ttqadrewt ara nekkini, qadrewt isem-agi-ni. Heddreɣ-d s umata ay atmaten, heddreɣ-d s umata i Iqbayliyen ara d-yalin ar ɣur-i sya d afella. Voilà, juste tiɣri, juste tiɣri i Iqbayliyen. Axaṭer ahat dagini yella wayen i zemreɣ, yella wayen zemreɣ ad t-id-iniɣ, yella wayen ur yettak ara lḥal ad t-id-iniɣ. Ma ulac uɣilif ay atmaten, i leɛnaya-twen. Leqder d ameqqran akk i Iqbayliyen s umata, nekkini ttakeɣ azal i yal yiwen, sans exception. Mačči d Taqbaylit TV, d kečč i qudreɣ. Nekk Taqbaylit TV. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Apache. Nekkini am akka i d-nniɣ, ttqadareɣ akk Iqbayliyen s umata, sans exception, quel que soit. Voilà, tanemmirt-ik a gma-tneɣ, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Apache. Taqbaylit TV, aql-i ad Taqbaylit TV d-rren adossier-inu, a Maǧid a gma. Deg aql-ak keččini txeddmeḍ-asen animateur, aql-i d-rren adossier-inu. Ma ulac uɣilif, aql-i d-rren adossier.